ahi. Ahouten thutah le lhagao va ahou ding ahi ati. I Pakai Jesu in asei je. Pathen khat beh bou ahi. Baptize jong khat ahi. Lhagao Theng chan khat ahi. Lampi thutah hinna chu Jesu. Amen. Tulha jong Pathen thu seikit thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, phat pha eipeh uva Pakai loupina chang tahen. Tulha hin Pathen khat thu hin asei u hitin. Abana vannoi leiset a tahsan dan chi thum aume ti thu jong hin asei u hite. Tun Pathen thu theng isimdoh u hitin. Danbu nina, Deuteronomy bung 6 chang 4. Ngaiyin vo Israel, Pakai na Pathen u chu Pakai khat seh ahi. Pathen thu theng isimnau thu neipan phattheiboh peh tauhen. Hichun Israel te hi Pathen in danthu ana pe in, he danthu lah a jong chun hiche Pathen khat jong hi ijao ve ti hi imu uvin ahitai. Ahile ipi ding khat a hiche Pathen khat thu in isei khalkhal ham ti kivet na hile, vannoi leiset a Pathen tah kiminvo tamtam jeh a hin isei ahi ti hi akilang khan ahi. Hiti hi chun tunin hiche Pathen khat ahi dan pa chu Bible chang a isimdoh u hitin. Lengte nina bung 19 chang 15 chun, Israel te chunga vaihompa vannoi leiset lenggam hi a Pathen kiti chu nangma nachang sehseh nahi. Nachang sehseh bou nahi in, nangin vannoi leiset hi nana sem e, tin Lengte nina hin hoitah in kichen tah in akisun ahi. Abana Psalm 44 chang 24 a chun, Pakai kiti chu keima kahin, thil ijakai sempa kahi. Chule achangseh a van ponpha hin phadoh pa, chule leiset hin chandoh pa, koiman eitoh hou poi, kachangseh a kabol ahi, tin Psalm a kichen tah in imu kit uvin ahi. Abana Pathen khat ahi ti pa proof na dinga chun, hilchetna dinga chun, Zechariah bung 11 chang 13 chun isim in ahile, katohman dingin shekel 30 eikehdoh pi tauve, ati. Ahivangin la Pakai man ding hin, Pathen man ding hin shekel 30 kitehdoh khapon, koi man a kitehdoh ham itile Pakai Jesu man a kitehdoh ahi ti imu in Pakai Pathen thangvahna man lang. Hichun Matthew bung 26 chang 24, chang 14, 15 chun, Jesu man dinga chun Judas Iscariot in dangka 30 akikhoh e ti hi imu uvin ahi. Abana chun thulhun lui khang a chun Psalm 22 chang 18 a chun, kaponsil chu avangpha pha chang in tin vangsan anei tauvin ahi, ti thu akisimdoh in ahi. Ahile Pathen in kaponsil chu avangpha pha chang hen ti chu ana sei chu, Pathen von koima akihom khapon, avon avangpha pha chang hen tah asan u chu Pakai Jesu ahi ti imudoh in. Hichu John bung 34 chang 20 a chun, Jesu von chu avangpha pha chang hen tin akihom in ahi. Abana ama chu agu khat chan kisumang lou ding ahi tin. Pathen gu chu kisumang lou ding ahi ti chun, koi gu chu kisumang lou ham tile, Pakai Jesu gu chu khat chan kihetbang poi ti hi John bung 19 chang 33, 36 a chun imu uvin ahi. Hiti hi chun Old Testament a Pathen kiti pa chu New Testament a Jesu ahi ti chun, adang proof na ding tamtam jongle, hiche dangka chu tulha phat a ina pe masat phat u ahi in. Hichun Ephesi bung 4 chang 5 chun, Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat ahi ati. Pakai khat, Pakai ni tipon, tahsan ni tipon, chule baptize chan ni tipon, baptize chan khat ahi ati. Hiti hi chun, mi Pathen thahung lou ding ahi chun, Solchah Paul in Corinth mite henga lekha ana thotna chun, ijeh inem itile vanlaijol a jong, vannoi leiset chunga jong, Pathen tah kiminvo um ahi. Chutia chu Pathen tamtah um ahi, Pakai tamtah um ahi. Chang 6na chun, ama chu Pa khat seh bou chu Pathen ahin, thil jouse ama kon, eiho jong ama kon ihiuve, tin asei. Achuti ahile, Pathen thil jouse sempa eiho konna chu, Pathen tah in isei sei u chu, Pakai Jesu ahi ti het jal un Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Hiti jeh chun tunin, tulai mi tamtah in Pathen hou diu dan u chu Solchah Paul in hitia chu, he Pathen tah kiminvo tamtah um ahi, Pakai tah kiminvo jong um ahi. Amavang eiho konna chu Pathen khat seh bou ahi ti pa chu, hiche Pathen khat seh chu Jesu ahi ti, tulai hiche Bible chang a kon chun, ina het thei diuvin, isei lou hin tin. Ajeh chu ipi ham itile, tulai vannoi leiset mi tamtah kinel in Pathen thu a, amavang ama ngaidan, abang khat chun Trinity hi hilchetna bei ahi, kihilchen thei poi ti. Iti Pathen thu chu kihilchen thei dan ham? Ajeh chu nahon nakhol to uvin, John a chun nahon nakhol uvin, hiva chu hinna men ati vang. Hichun Pathen thu hi kholtoh ding hin hilchet theilou ti umlou hin. He aloupina te jong asei in, athanna te jong asei in, athilbol theina te jong asei in. Hilchet dinga Bible hi Pathen in eiho mu thei dinga record eina bolpeh u ahi ti hi isei lou nom in ahi. Hichun Pathen khat ahi ti nom nau chun, Genesis bung 1 chang 1 chun isim le chun, semtil in Pathen van le leiset ana sem tan ahi, ati. Ajeh a isim doh vang chun, Sam a chun, Sam 44 chang 44 a chun, keima Pathen kahin, thil jouse sempa kahin, kachangseh a van le leiset pon pha in phalou pa chu kahin, koiman eitoh hou poi, tin asei in. Hichu Genesis bung 1 chang 1 a chun, semtil in Pathen van le leiset ana sem e, ati. Abana chun galkai in, John bung 1 chang 10 a chun, ama chu vannoi a ahung in, chule vannoi hi ama sem ahin, ahin vannoi ama ahepoi, ati. Sopite ho, tun hoitah in Pathen thu ngaito ngai ahi. Oi, Pu Paul in ngaito ngai ati, ngaito ngai tahen. Newspaper sima sima chai thei ahipoi, ngaito ngai. Hichun semtil in Pathen van leiset asem e tile, van le leiset hi che tiu te, hikah na chun. Genesis bung 1 chang 1 a chun asei tan, semtil in Pathen van leiset ana sem tan ahi, atin. Ahile ama chu, atin. Ama chu vannoi a ahung in. Ama chu koi ham? He Jacob chu apu Laban koma ajam a chun, hiva chun vadung banga jan in abon tan, Pakai, namin ipi ham tile keima ama chu kahi, tin ana seidoh kit tan. Hichu ama chu vannoi a hung um in atile, he vannoi a hung chu koi ham tile Jesu ahin. Pathen ahi ti tapoi, Jesu ahitan. Ahile, ama chu vannoi a hung um in, vannoi hi ama sem ahin, ahin vannoi ama ahepoi, atile. Ahile Genesis bung 1 chang 1 a chu, Pathen in van leiset khat asem tai. Ahile vannoi, Pathen chu Jesu chu Pathen ahilou ahile, ama chu vannoi a hung um in tile vannoi a hung chu Jesu ahitan, Jesu in van le lei khat asem kit ahile, van le leiset ni hiding hitam. Tunin planet chu ko aum e ti hi lekha sim jousen ihetsa u ahin. Ahivang planet ko lah a chun leiset kiti khat bou bou, Earth kiti hi aum e ti hi mulou ahi. Hiche chun abesa chu, he Old Testament a thulhun lui a Jehovah Pathen chu, he thulhun thah a Jesu Pathen ahi ti hetthei nauva akilang e ti aphotchen ahi ti seidoh nom in ahi. Hichun ama chu vannoi a hung in vannoi ama sem ahin, ahin vannoi ama ahepon ahi, ati. Revelation bung 1 chang 8 a chun ipi sei em? Aum a, aumsa, chule ahung um ding, Hatchungnung Pakai Pathen chun, keima Alpha le Omega kahi, ati. Ahile, Matthew bung 28 chang 19 a chun, nangho chun namtina mi jouse seijui in gasem un, Apa, Acha, Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabol in. Auma, aumsa, ahung um ding. Apa, Acha, Lhagao Theng. Auma, present tense. Aumsa, past tense. Ahung um ding, future tense. Hichun Pathen in Apa, Acha, Lhagao Theng, auma, aumsa, ahung um ding. Auma, Pa khangin kaumin, Chapa khangin kaumin, Chapa phatna asei a chu. Chapa phat in kaumin, aumsa, Pa phatna chu keima kahin, chule ahung um kit ding Lhagao Theng a chu keima kahi, hichu kamin in baptize kabol un tia, thulem a nasei u ahi ti tunin isei doh nom in ahi. Hichun, auma, aumsa, ahung um kit ding, hatchungnung Pakai Pathen chun, keima Alpha le Omega kahi, tin asei ahi. Isaiah bung 44 a chun, keima Alpha le Omega kahi, tin asei. Ahile, Isaiah in jong keima Alpha le Omega kahi tia Pathen asei a, Jesu in jong keima Alpha le Omega kahi ati le, keima masa nukha kahi tia, Pathen in asei a, Jesu in jong keima masa nukha kahi ti le, hung kidel lou talo kam. Khat in, Jesu kei masa nukha kahi, Pathen kei masa nukha kahi. Kidel tete ding ham chu. Amavang hichu ahipoi. He thulhun lui a Jesu Pathen, Jehovah Pathen chu, thulhun thah a chu Jesu Pathen ahitai ti chu aphotchenna, thulem a vetsahna asei ahi ti hi tunin isei doh nom in ahi. Hiti jeh chun, tunin mi tamtah in, hiche thu ihetchet lou jeh chun, Sam a chun asei in, Pakai nangma le nangma nakisel in ahi, atin asei in ahi. Ajeh chu Pakai hi ama le ama kisel phat in chun, athu hi akihetchen thei tapon, athu hi akihelou thei tapon ahi e. Sam 45 chang 15 chun, tahbeh mong in nang bou Pathen in nang le nang nakisel jin ahi. Hichun Pathen chu kisel lou hen lang le, Pakai Jesu ama tah jong chu leiya hung in chun, he a Pathen hina jouse, a Pathen hina a chun, ana damlou dan, adamsah in, mitcho kho musah in, thil mama abol in. Amavang hiti chun, keima hi Pathen kahi ti hen lang hile, sotna chu atha mai thei diu ahitan. Amavang kim kim in amavang, kimna na jong chu kum 30 le kum 3 bep chu leiset a hinkho man ahi ti hi imu in ahi. Hichun Sam 45 chang 21 a pat a 45 isim a hile, hiva chun Pakai chu ama sanga len jom lou chu ama le ama kihahsel tan ahi. Abana chun Jesu hi Pathen ahi ti hichea chun kichen tah in akilang in ahi e. Abana chun ahile, Apa, Cha, Lhagao Theng, Apa min hi ipi a, Chapa min hi ipi a, Lhagao Theng min hi ipi ham, hol kit u hite. A title anatohna min hi. Hichun mihem in khang thum akinei in, Chapang, Gollhang, ahile Upa, ahile Chapang, Nungah, Nupi, hitin, ahile Chapang, Khanglai, Tehse, thum hi aum. Hiche thum a chun, tuni hiche thum chu hol a chun, namu lou ding ahi. Amavang amin chu, Lenpu, Thangboi, Thingboi, Chongboi, tia nahol lou namu ding ahi. Eo, bo Chapang, Upa, Chapang, Gollhang, Upa, hol a chun namu lou ding ahi. Bo Chapang, Nungah, Nupi, hol a chun namu deh lou ding ahi. Amavang, bo Lhingboi, bo Ningboi, ti le chun namu le ding ahi. Hiti jeh chun, hiche amin chu nahol tau hite. Pa min chu ipi hi a, Chapa min chu ipi hi a, Lhagao min chu ipi ham. Sap pao a kivena le, in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. In the names ati pon, plural ajang pon, singular ajang e ti hi. Tunin jong isei kit diuvin kahet nom e, ihet diuvin kasei doh nom kit e. Singular ajah jeh khun hoitah a vetchen ngai in. Hichun, Chapa min chu hoiya kisun tam itile, Matthew sunga chun ivet ahile, he Chapa chu amin Jesu nasah ding ahi ti, kichen tah in, Chapa min chu Jesu ahi ti akilang in ahi. Ahile, Chapa min chu, Miriam koma chun amin Jesu nasah ding ahi ti Jesu ahi kilang tai. Ahile, abana chun Lhagao Theng min chu ipi hitam. Hichun Damascus khopia chun, Solchah Paul amanna chun iven ahile, Solchah bung 9 sunga chun, hichun Damascus khopi a mitheng ho, he Pakai Jesu nungjui ho chu bolse dinga chun Saul chu ache tan ahile, Paul chu ache tan ahile, van ahin kholhum tan, heva chun, Pakai nang koi nahim, ati le. Heva chun, nabolse jing Jesu chu kahi, tin kichen tan asei tan. Ahitah le Lhagao Theng min chu ipi ham tile, Lhagao Theng min chu Jesu ahi ti, akilang hoise tin, kei sei hilouvin, Bible sei ahi ti tun kasei lou nom ahi. Ahile Pa min chu ipi hitam? Pa min chu Revelation bung 22 chu isim leu chun het ding ahin. Revelation bung 22 chang 16 a chun, Kei Jesun houbung ho dinga hicheng thu hettohsah dinga kavantil kahin sol ahi. Keima David jungpi le achilhah jingvalpa vahtah chu kahi. He Pakai Jesu ahunga chun valpa le hung jeh chun valpa kahi tin ahin seidoh khan ahi. Chule David phunga hung peh le keima David jungpi le achilhah kahi tin ahin sei kit in. Amavang houbung ho hetsah ding, themgao ho koma thusei chun, koi ham itile Pakai Jesun, kei Jesun kahi tin Bible a hin Revelation bung 22 chang 16 a hin akimu ahi. Hichun Pathen thu hi hapbeh thei ahipon, lahmang thei ahipon. Hichun Bible suhto ngai jeh chun, tunin Pa min chu ipi ham itile Jesu ahi ti hi ahin kichen tan aseidoh tan ahi. Hiti chun Pa min chu Revelation a Jesu ahi ti kimu tan, Lhagao Theng min chu Solchah bung 9 a Jesu ahi ti kimu tan, Chapa min chu Matthew bung 1 a, amin Jesu nasah le ti chun, amin Jesu ahi ti. Pa le Chapa Lhagao Theng, amin chu ipi ham itile Jesu ahi ti hi kichen tan iseidoh nom in ahi. Hichun tunin Pa le Chapa Lhagao Theng a bol ding hilouvin, Pa le Chapa Lhagao Theng min a, tina hi, jong hi kahin seidoh nom in ahi. Hiti chun tunin Pathen hi khat ahi ti hi, tunin hiche Bible chang a kon chun iseidoh in ahi. Kei sei louvin a Bible sei in ahi. Hichun John bung 5 chang 23 a chun, keima ka Pa min a hung kahi, ati. Ahitah le Pa jong chu amin Jesu ahi ti seilouva het ahi ti jong hi iseidoh nom uvin ahi. Hiti chun Pathen chu khat ahin, Old Testament a Jehovah Pathen chu, New Testament a Jesu Pathen ahi ti hi khat seh seh bou ahi ti hi, hicheng Bible chang a chu adang tamtam jongle tunia iseidoh nom in ahi. Ahile ipi tia tunin church history a lut kit u hitin. Tunin ikivaipohna uva hin Trinity, Trimurti kiti ahin. Trinity kiti chu hi Bible a aumpoi. Amavang tulai vannoi leiset a hin tahsan thu ahin Trinity, Pa le Chapa Lhagao Theng tin asei ahi. Amavang hiche hoiya kipan ham tile Bible a Trinity thucheng aumpoi. Amavang hoiya kon ham itile hiche hi Babylon a hung kon ahi. He Babylon te Pathen chu Nimrod, Semiramis, Tammuz. Hichea kona hi hung kipan ahi. Hiche tahsan chu Hindu ten Shiva, Lord Vishnu Shiva tin, chule Greek ten jong anei uvin, Roman ten jong anei uvin, Venus, Mercury, Jupiter tin Pathen min anei soh kei uvin. Ahile hiti chun Christian ten jong hiche Trinity tin ahung lengdoh. Hiche Trinity hung lengdohna abul chu Babylon te tahsan a kona, he Babylon te Pathen thum, Nimrod, Tammuz, Semiramis, hichea hung kon ahi. Hiche chu Thulhun Thah khanga ahin thalah lut u ahin. Ahile solchah ten, Solchah bung 2 chang 37 a chun, Pakai Jesu mina baptize chang uve ti thu hi Pathen khat ahina chun akimu in. Ahile ipi tia tulai a hi mi tamtah hi Pa le Chapa Lhagao Theng a baptize kichang ham itile, hichun solchah sung chu iven ahile, Jesu min tilou dang chu sei hih uvin, Jesu min momo chu min pha hih uvin ati phat in chun, AD 150 chun Montanus kiti pa hin, he, Jesu min ajah a behseh uve. Hichun ama sei veve Pa le Chapa Lhagao Theng mina baptize kichang hen tin, ama le ama baptize ahung chang tan ahi. Hiva pansa chun hiche Trinity ti hi ahung lengdoh tan. Abana, AD 325 chun, Nicene Council a chun, hiva chun, lhakhat vah lang kihouvin, hiva chun Trinity ti hi proof ana bol tauvin. Hi Pa le Chapa le Lhagao Theng a hi Pathen thusei a natoh ding ahi ti hi ahung lengdoh tan ahi. Amavang Bible a chun, Colosse bung 3 sunga chun, nabol natoh jouse chu Pakai Jesu min bol un, atin. Nabol natoh jouse chu Pa le Chapa Lhagao Theng min bol in atipon. Pa le Chapa Lhagao Theng in bol in atipon. Nabol natoh jouse chu Pakai Jesu min bol un ti pa hi kimu jo ahi. Hichun hiche Trimurti chu Christian te bou hilouvin, Hindu ho jong tengka thum abol uvin, a temple a khun. Hichu kibang chet Trimurti. Hetahsanna pa chu hung che pen. Christian te tah kiminvo jong jong, Muslim hon jong, Hindu hon jong hita chu vannoi leiset a ana thehchan soh kei ahi. Hiche tahsan ho chu Trinity akitin. Hichun amaho chun Pathen thum ahin, Pa chu Chapa ahipon, chule Chapa jong chu Lhagao Theng ahipon, chule Lhagao Theng chu Pa ahipoi, amaho hi distinct person achom cheh ahin, ahivang khat ahiuve ti. Amaho kihilna dan ahi. Hiche chu i vet nai le Trinity ti thu hi hung lendohna khat chu ahin, Bible a umlou hung lendohna ahin. Abana hin Binitarianism, Pathen ni a tahsan. He Pathen ni a tahsan hi hoiya hung kipan ham tile, AD 1900 kum a Bethel Bible College a hung kipan ahi tin kasei doh nom. Hichun Bethel Bible College a chun, student ho chun Bible ana sim tauvin. O Bible ana sim nauva chun ipi amu tam tile, Solchah bung 2 chang 38 a hin, nalung hel a nachonset soh peh nan, Pakai Jesu mina baptize in, chule Lhagao Theng thilpeh nachan ding ahi, ti hi ana simdoh tan. Chule unknown tongue, helou pao a pao ding ahi, ti ana hedoh tauvin. Chule Pathen hi khat ahi ti a theory jong ana mudoh tauve, ti thu hi kasei doh nom in ahi. Hiva chun ahung chat pen tan, Bethel Bible College a chun ana simdoh tauvin le AD 1900 kum in chun. Abana hung che, hung che, hung che in, hiti chun vannoi leiset a chun, hiche tahsan a chun ana thei jeng tauvin ahile. AD 1945 a chun, hichun houbung thum ho, houbung ni ho hin divide ana bol tauvin hiva chun United Pentecostal Church International ti ana phutdoh tauvin. Hichun, hiva pan chun UPC kiti hi vannoi leiset hi country tuhin 200 nai hoi ahin aumtai. Hichun amaho hi kaven ahile, amaho hi Binitarianism min kamu in. Ajeh chu ipi ham itile amahon jong hin Pathen khat ahi ti chun asei thouvin, ahivangin atahsan na hin Pathen ni ana tahsan phat uva chun Binitarianism ahiuve ti hi katahlang nom ahi. Ipi a chu kasei ham, he akam uva chun Pathen khat ahi tin. Ajeh a isei u, Trinity ho chun Pathen thum ahi e. Ahivanga chu Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen hin amaho chu khat ahi ati kit uvin. Hichun amaho tahsan dan a chun Pentecost in Lhagao Theng ahung tan, tua hi Jesun kahung kit ding e ati jeh hi, Chapa chu Jesun, Jesu chu hung kit dinga ngah u ahi. Pa vang chu vana umin, he Pa vang chu vana, he Chapa jet lama chun atouvin, Chapa vei lama chun atouvin aumin ahi, ti hi amaho kihilna ahi. Hichun amahon tua hi Jesu hi hung kit ding e tia hi angah u ahi, ti hi Trinitarian ho tahsan na ahi. Abana chun Binitarianism kiti ho jong chun, he Pathen hi akam uva chun khat ahi ati nauvin. Amavang Pathen khat chu amin jong Jesu ahi ati uve. Ahivangin Pentecost ni chu Lhagao ahin sol in, tua hi ama hung kit ding ahi. He Pentecost na chu Lhagao hung in, tua hi ama hung kit ding ahi tile, Lhagao Theng Pathen chu Pentecost na hung tan, tua hi Jesu Pathen hung kit ding ahi. Hichu khat ahi ti thei lou hi, ni ahi. Trinitarian te vang chun, he Lhagao Theng Pathen chu hung a tua hi Jesu Pathen hung kit ding ahi. Ihung pui diu ahi ti chu Trinitarian te kihilna ahi. Binitarian te jong chun, amaho jong chun, he akam uva chun Pathen khat ahi. Pa jong Jesu, Chapa jong Jesu, Lhagao jong Jesu ahi tin, ahivang chungchang atahsan nauva chun, he Pentecost in Lhagao Theng tan, tahi Jesu hung kit ding ahi ti. Lhagao Theng Pathen, Jesu Pathen, Trinity ho cha chule, Lhagao Theng Pathen, Chapa Pathen, Pa Pathen thum ahi. Binitarian mi ho kihilna chule le, Lhagao Theng Pathen le Jesu Pathen ni seh seh ahi. Thum jong hi kit lou, khat jong lou ni ahi. Hia chu Isaiah themgao vin, hiche mite ho hin akam uvin eijabol uvin, atin. Alunggel u keiya kona gamla tah ahi. Chule eiho jong hi mihem semthu jenga eiho hi, tin aseidoh ahi. Hichu Matthew a jong kimu in, ahi chu akam uva Pathen khat ahi, Pathen khat ahi tivin. Ahivangin khat in atahsan thei pon. Lhagao Theng Pathen chu ahung tan, tah Jesu Pathen hung kit ding ahi ati chun ni hitan ahi. Hiche chu Binitarianism tahsan, Pathen nia tahsan ho ahi ve. He Pathen khat a tahsan ho vang chu, ajeh a Bible chang in sim ho jouse chu Pathen khat ahi, amin Jesu ahi. Hichun Pakai Jesu thing chunga khaisang uvin. Hichun leigil a ni thum le jan thum umin. Ni 40 leiset a solchah te toh lengkhom uvin. Hichun ni 40 a chun Galilee a chun solchah bung 2 a chun ivet u imu diu ahi. He Galilee mite ni chun vana kaltou chu, chunglama kaltou chu mun. He Pakai vantil in, O Galilee mite ni, tua Jesu akaltou banga ahung kumsun namu lhon ding ahi. Hichun mi tamtah Galilee mite na kingaito in, min Galilee mite ni koma asei chu, kei koma asei hilou chu, Galilee mite ni koma asei. Atahbeh pen, ni 40 a atou kal chu, ni 50 Pentecost na hung tan, Galilee mite ni ana mu tan ahi, Pakai Pathen thangvah in. Abana Revelation bung 1 chang 7 a chun, mi jouse asun hung tah jong chun amu ding ahi, ati. Atahbeh chun, mi jouse asun ho chu Rome sepai ho ahin. Amavang, hichun Israel te jong chu asunsah ho ahin. Amavang Rome sepai ho chun Pentecost ni ngah doh tauve ti thu imu ahi. Hichun, ni 40 abana kalin ni 50 lhagao vin ahung tan. Abana kum thum jou a chun, Cornelius aponchang pa jong chun, Pakai Jesu min baptize chang tai ti mu chun Pakai Pathen thangvah man lang. Hiti chun Isaiah chun, Isaiah bung 52 chang 6 a chun, chuni teng chule miten keima min hi het ding, keima min hi ho chu hing ding ahi, atin asim ahi e. Hiti chun tunin Pathen khat ahi ti hi Bible a. Israel te koma chun, vo Israel te ngai uvin, Pakai na Pathen na Pakai khat seh bou ahi. Pakai thum ahi ati pon, Pakai ni ahi ati pon, Pakai khat seh bou ahi ti hi nasei pi ni. Hiti chun tunin tahsan na pa chun belapna ahung hi tai. Hiche belapna pa hin thil tamtah hi ana suse ti hi tunin isei doh nom ahi. Hiti chun hiche Trinity ahilouleh Oneness kiti ho Bible a um deh lou hin khat ati bou ahi. Isaiah bung 66 chang 15 chun, David Pakai chu meihel toh kilhon in ahung e, alunghanna chu meikong pah lah lah ding, amiphona chu meisi pah lah lah ding ahi, hui hattah nunggim ma hung ding ahi ti chu Pentecost ni thu asei e. Pakai Pathen loupina chang tahen. Hichun Pentecost ni Pakai chu loupi tah in ahung tan. Hichun loupi tah hungna pa chun mi tamtah in achonsetna kisubei tan. Pathen alunghanna pen chu chonset ahin, ilanga theiga nahina ti chu anei a chun lunghang ahin. Hiche lunghanna chu Pentecost nin meiyin ahalvam tai ti mu jal in Pakai Pathen thangvah man lang. Hiti chun tunin Pathen hi khat seh ahi. Amin ipi ham, Jesu ahi. Hia chu Philippi sunga chun vannoiya thil um jouse Jesu mina dil susoh kei ding ahi. Ahile nakhut ba nalin ding ham ahipon, Jesu mina baptize chang soh kei ding ahi, tina asei in Pakai Pathen thangvah man lang. Hiti chun tunin Bible hi ihiltosah diu ahin, acopy ho diu ahin. Atutah a copy ho louva chu, mihon Pathen gam lut sanga chu Hebrew ho masang hong sang lut apei joi ti chu ilah diu ham. Hichu thulem ahi. He Hoipu Paul in thulem hi ngaito ngai ati chu atahtah ahi jo ahi. Atah le tulai houbung a chun, he mi ho jousen thil nasatah abol doh chu. Isopiu, Sarbunga DP Haokip jong khun, hiche la houbung ho hi akouva thupi seisah uva, alakh lakh apeh a houin sung akhohpeh a. Ahile miho Pathen ngailut sanga chu miho hin atongdoh pen kit ta. Ama hiche ho loi in soma imacha kipedoh lou, kipehna imacha kipedoh jou lou. Hichun Pathen thu hi ngaito ngai in. Hitia hi manga mo sese thei ahipoi. Hichun Pathen hi ama lama kihil ding hin, ken kahil teng le dihlou ding hin. Hichun Ezekiel bung 2 a seina chun, hiche chu akisunto ahi, ati. Hitia chu hilanga jong kisun, hilanga jong kisunto in. Hichu hilto a seito ding pa chu, khat kakimatna kamo sei thei ahipoi ti pa hi, tuhin avel in kaseidoh nom ahi. Hiti a chun, Pathen hi amin ipi ham? Pathen tah kiminvo tamtah amin Corinth a chun asei in. Ahile nang Pathen min ipi ham? Ahitale, Corinth bung 8, First Corinth bung 8 chang 5, Pathen tamtah aum ati, nang Pathen chu hoiche Pathen ham? Ahitale Pathen chu amin ahipon, aloupina natohna mo joh ahi ti hi akilang khai. Amavang tunin, hiche pa chu hetthei dinga chun, he solchah Paul in, ana Pakai Jesun, nangho hi vana lenggam thuguh kipeh nahi ta ding ahi. Chule, Solchah bung 2 chang 38 na chun, Pathen in ahenga akousah chate ho jouse ding ahi. He Pathen kouna nachen teng ahile, hiche hetkhenna nei ding ahi, jeh in Pakai Pathen loupina chang tahen lang. Tunin, Pathen khat ahi, vannoi leiset a tahsan dan thum aum e. Trinity, Binitarianism, Pathen khat seh. Hichun Trinity ho chun Pa, Chapa, Lhagao Theng. Pentecost in Lhagao Theng ahung tan, tua Jesu hung kit ding ahi. Pa vang chu vana laltouna tong jing e, ati. Binitarianism ho chun Pa chu min pha kit tapouvin, Pentecost in Lhagao Theng ahung tan, tua Jesu hung kit ding ahi, ti ho chu Binitarianism ahi. Pathen khat seh ho chun, he Pentecost a Lhagao chu amin Jesu ahitan ahi. Ajeh chu Lhagao min chu Solchah bung 9 chang 5 chang 6 a chu iven, Lhagao Theng amin chu ipi ham itile Jesu ahitan ahi. Ajeh chu amasa chu Pathen chu thu a um ahin, Lhagao ahi uvin. Hichun mihem hung soh a, First Timothy bung 3 chang 16 na chun, Pathen ngaisahna thu hi nilkalna bel le ahi. Pathen thu chu koiman nil thei lou ding, ama tahsa hung kiphong ahi. He Pathen thu tahsa hung kiphong a, tahsa natoh chai phat na chun Lhagao nung soh kit. A Pathen in nung soh kit ahitai. Hichun, hiche Pathen chu, Lhagao chu, Pentecost na ma chu, amin chu ipi ham Jesu ahitan ahi, ti pa hi. Tulha chomcha isei u hin, iseina sung uva, Pathen in isei khel te ngaidam piu ding, isei kha te ho, athu ngai jouse dinga, Lhagao na khang a ngai a hetthei dingin Pathen tamtah in phatthei boh tahen. Amen.